Zelal'ın bir günü. Rojeke zelal e. Zelal her gün erken kalkar. Zelal her roj zû radibe. Elini yüzünü yıkar. Ser çavên xwe dişo. Kahvaltı yer. Taştê dixwe. Sonra o servisle okula gider. Piştre ew bi serwîsê diçe dibistanê. Bitmek. Qedîn, qed. Onun dişil dersleri öyle biter. Waneyên wê nîvro diqedin. Zelal okuldan çıkar. Zelal ji dibistanê derdikeve. Gelir eve. Tê malê. O öğle yemeğini evde yer. Ew firavînê li malê dixwe. Daha sonra dışarı çıkar. Paşê derdikeve derve. Ve arkadaşları ile gezer. Û bi hevalan xwe re digere. Akşam üzeri döner eve. Berê warî vedigere malê. Ailesiyle akşam yemeği yer. Bi malbata xwe re şivê dixwe. Ev ödevlerini yapar. Spartekên xwe çêdike. Biraz televizyon seyreder ve yatar. Hinekî li televîzyonê temaşe dike û radikeve. Den dan. Ji. Ben teyzemin evinden geliyorum. Ez ji malê xaltîka xwe têm. Cengo Urfa'dandır. Cengo ji Rihayê ye. E a için. Ji re. Ninem bize hikayeler söylüyor. Pîrika min ji me re çîrokan dibêje. De da. Li. Yaşamak. Jiyîn ji. Kardeşim büyük bir şehirde yaşıyor. Birayê min li bajarekî mezin dijî. Ben evde kahvaltı yemiyorum. Ez li malê taştê naxwim. Ile bi. Kurtalan Mısırc Zerya tren ile Kurtalan'a gidiyor. Zerya bi trenê diçe Misircê. Öğrenci Şagirt ile bi re. Azad öğrencilerine konuşuyor. Aras bi şagirtên xwe re dipeyive. Ne zaman? Kengî? Reşat televizyonu seyrediyor. Reşat li televîzyonê temaşe dike. Çocuklar yüzüyor. Zarok avjeniyê dikin. Berfin resimleri çiziyor. Berfîn wêneyan xêz dike. Sozdar türküleri dinliyor. Sozdar li stranan guhdarî dike. Dilşa Delal'ın saçlarını tarıyor. Dilşa porê Delalê şeh dike. Kadınlar erbane çalıyorlar. Jin li erbaneyê didin. Çocuklar kendilerini ısıtıyorlar. Zarok xwe germ dikin. Kadınlar halay tutuyorlar. Jin govendê digirin. Katılmak Beşdarbûn be. O benim derslerime katılıyor. Ew beşdarî dersên min dibe. Uyanmak Hişyarbûn be. Ben bazen geç uyanırım. Ez carinan dereng hişyar dibim. Hazırlamak Amadekirin ke. Annem öğle yemeğini hazırlıyor. Diya min firavînê amade dike. Uyandırmak Hişyarkirin ke. O çocukları uyandırıyor. Ew zarokan hişyar dike. Yüzmek. Avjenîkirin ke. Siz her gün yüzüyor musunuz? Hûn her roj avjeniyê dikin? Geçirmek. Derbaskirin ke. Biz yazlarımızı deniz kenarında geçiriyoruz. Em havîna xwe li ber behrê derbas dikin. Çizmek. Xêzkirin ke. O resimleri çiziyor. Ew wêneyan xêz dike. Bir şeyi seyretmek. Li temaşekirin ke. Ben tiyatroyu seyrediyorum. Ez li şanoyê temaşe dikim. Bir şeye bakmak. Li nêrîn ner. O dışarıya bakıyor. Ew li derve dinêre. Bir şeyi dinlemek. Li guhdarîkirin ke. Kim türküleri dinliyor? Kî li stranan guhdarî dike? Bir şeye binmek. Li siwarbûn be. Biz gemiye biniyoruz. Em li keştiyê siwar dibin. Bir şeyi çalmak, müzik aleti. Li dan de. O sazı çalıyor. Ew li tembûrê dide. Bir şeyden hoşlanmak. Ji hezkirin ke. O müzikten hoşlanıyor. Ew ji muzîkê hez dike. Başlamak. Destpêkirin ke. Onların işi erken başlıyor. Karê wan zû dest pê dike.